Dwi'n wir joio'r amrywiaeth o t-shirt yn y Steddfod. Be mae'n ni'n mynd i weld pa t-shirts yn trendio? So'r bestseller? O, Geraint Thomas ar y fod, yw nhw sydd wedi gwerthu fwyaf, a lot o rai pêl, wel, obviously rai pêl, ni wastad yn gwerthu da. Be sy'n dy ysbrydoli y chwarae dros y wlad, y rai goch ar fy nghrys? Edrych yn eitha cheeky na fe, con. Yn y hat bwced hefyd, mon. Am dda prynu hat bwced i mynd efo fo. Diolch chi fama, dwi wedi ffeindio'r hei dwi'n licio. Cenedl heb iaith, cenedl heb galon. A swn i'n mynd am Jones am rhesymau amlwg. Mae gan mas ar y maes bresenoldeb mawr yn yr Eisteddfod leni, a Iestyn, mae gennych chi t-shirts. Ie, so da ni wedi creu t-shirts erydd, oedden ni'n meddwl bod o'n bwysig bod pobl yn gallu mynd ar rhywbeth adre hefo nhw. So fel, mae t-shirts yma ar enghraifft yn gyfarwydd i lot o bobl fel y poster poblogaidd yna yn dweud gwneud popeth yn y Gymraeg, ond beth da ni wedi rhoi ydy rhoi cwpl o'r un rhyw yna. So mae hwnna ferched y fyna, mae'n dod ni o'n y fyna. Mererid! Ac yn fan hyn? O, hi Mererid, ti'n iawn? Ie, ti'n iawn? Ti'n be, dwi'n byrstio am y toilet, ond na i weld chdi wedyn, oce? Wedyn! Sori, toilet! Dwi'n gwybod bod hi'n famous. O, dwi'n di ffeindio hi.